Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbuye wazolengedwa zonse. Madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, masahaba ake, komanso wina aliyense amene akutsatira chiphunzitso cha Chisilamu mpaka na tsiku la chiweruzo. Abale wolemekezeka, tikupitilira programu yathu, lesson yathu imene ikutchulidwa kuti maphunziro a tarawih. Ndipo lero tili mu juzu number 3. Ndipo mu juzu imeneyi ndi juzu imene ikupezeka mu suratul Baqara. Tinanena ndithu poyambirira paja kuti suratul Baqara ndi imodzi mwa masura akuluakulu amene akupezeka m'buku lolemekezeka la Qur'an, ndipo mmenemo muli nkhani zosiyanasiyana. Moti ngati mukumbukira bwinobwino, masiku awiri apitawa ndiye kuti takambira naso nkhani zosiyana zochokera mu suratul Baqara, ndipo lero tikambira naso nkhani inanso imene kupezeka mu suratul Baqara, nkhani yofunikira kwambiri makamaka nyengo zino zimene anthu ena ali bize alikalikiliki kupikisana pa ntchito zabwino zomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, pomwe ena alikalikiliki kupikisana pa ntchito zomusangalatsa shaitani. Choncho nkhani imene tifuna tikambirane lero ndi nkhani yokhuzana ndi chopereka. Chifukwa chani anthu ena zimapezeka kuti amakhala reluctant, kapena kuti amakhala anthu osafuna kuti azipereka mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala, koma mbali inayi anthu amene wowo mwapeza kuti ndithu amakhala busy, kapena kuti amakhala alikalikiliki chuma chawo kumaonongera mu njira zimene zili za haramu. Kupezeka kuti munthu akukanika kuthandiza ndalama pa maprogramu okhuzana ndi chipembedzo chake cha Chisilamu, koma munthu ameneyo akuwononga chuma cha nkhaninkhani, kuthandizira kuzibwenzi, kuthandizira ku zinthu zosiyanasiyana zimene zili za haramu. Chimachitika ndi chani? Zimene zizi watifotokozera Allah subhanahu wa ta'ala mu sura imeneyi, suratul Baqara, makamaka mugawo kapena kuti juzu number 3, ndipo aya yake ndikukhala 268. Pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala machidula akuyankhula kunena kuti ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un 'alim. Akuyankhula choncho Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti ndithu shaitani ameneyu akukulonjezani inu umphawi, kuti inuyo mukangopereka chuma chanu mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kuti mukhala anthu wovutika, mukhala anthu aumphawi. Wa ya'murukum bil fahsha, kenako shaitani ameneyo ndiye akumakulamulirani tsopano kuti muzigwira ntchito zimene zili zoyipa, ntchito zimene zili za nsambi mkati mwake. Wakulesani kupereka mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuti inu mupereke zaka. Shaitani wakulesani kuti yayo ukapereka zaka nanga ana azidya chani, nanga mkazi wako pakhomo azidya chani, iyayo ukapereka zaka ukhala munthu wovutika. Kenako wa ya'murukum bil fahsha, kenako shaitani ndiye akukulamulani tsopano kuti muzigwira ntchito zoyipa. Peza kuti munthu wakanika kupereka zaka, ndalama zilipo, kenako akutenga ma 100,000 ndalama zambirimbiri kumakamangira nyumba zibwenzi, ndalama zambirimbiri kumakamwera mowa, ndalama zambirimbiri kumakayendera juga akuti betting, ndalama zambirimbiri zikupeza kuti munthu chakupangira machimo osiyanasiyana, kumapanga promote nyimbo, zinthu zimene zili zolesedwa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, zimene ziza kuti zimachokera kwa ndani? Kwa shaitani. Ndiye Allah akupitiliza kunena kuti wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, pomwetu Allah subhanahu wa ta'ala akukulonjezani inuyo kuti mukapereka akupatsani maghfira, chikhululuko, mulandira chikhululuko chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadla, komanso bounties, zinthu zimene zili zabwino kwambiri, maubwino ochuluka mulandira kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makomo amariziki atseguka inuyo mukatani mukapereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi'un alim, nditu Allah ali sufficient kwa wina aliyense kapolo wake, komanso ndi wozindikira bwino.
mmene mutu ndi mmene zimakhalira. Ngati ife asilamu mwina pena timadabwa kuti chikuchitika ndi chani, nkhani yake imakhala imeneyoyo. Munthu mumpeza kuti ali ndi ndalama zambirimbiri koma even mzikiti sanamangisepo, zaka samapereka, masadakati ndiye chisimu samapereka, koma mumpeza munthu ameneyo ali ndi zibwenzi 28. Zibwenzi zonsezo zikapempha ndalama pompopompo, papatu nde zandivuta tangu ogwira 20,000 inayo tiona weekend kuti tipanga bwanji. Ndalama zambirimbiri akupereka kuzibwenzi, pomwe munthu wina wake nsilamu akuvutika sakumuthandiza. Pomwe panzikiti pakufunika makapu enieniwa opangira udhu, munthu sakugula makapu amenewo. Ndigule makapu panzikiti, ndalama ndiye ndikakhala panepo ndiye ndikhalatu kuti wogula ndi ineyo, kenako mpaka ndalama zizatha. Chiwembu chimene shaitani amatipanga ife asilamu. Allah subhanahu wa ta'ala azititalikisa ku zinthu zimene zizi. Nkhani ngati yomweyi ndionena kuti Ibn Abi Hatim rahimahullah mu kitabu chake adalemba hadith imene kuchokera kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imene akuyankhula Abdullah ibn Mas'ud kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuti ndithu mtumiki watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti inna lishaitani lammatan bibni Adam, kunena kuti ndithu shaitani amamukhuza mwana wa Adam. Walimalaki lammatan, komanso ngelo amamukhuzanso mwana wa Adam. Ndiye akupitiliza hadithi kunena kuti fa amma lammatu shaitani fa i'adun bisharri wa takdhibun bilhaq, kunena kuti tsopano effect kapena kuti kukhuza kumene shaitani amamukhuza mwana wa Adam ndikonena kuti yeyo amakhala akumuopseza mwana wa Adamu uyu ndi zinthu zoyipa komanso masuka, komanso ndi cholinga choti munthu uja azikana chani, azikana chilungamo chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikakhala nkhani yoti yopereka ndikumamuopseza, iyayo ukapereka chuma chita, ana ako avutika, iweyo uvutika, masiku ano economy yavuta, kuli devaluation, ndiye iwe upereke mpaka na 20,000, ndalama ina uzaipeza kuti. Menemo ndi mmene amapangira shaitani, kumamuopseza munthu uja ndi zinthu za evil, zinthu zoyipa. Basi ukapanga zimene zozo, basi wewe uzipezeka kuti utani, ukhala kuti waluza. Ikakhala nkhani ya swala chimozimozi, wewe ukapita kuswala ndiye kuti basi ukapita ku tarawih ukapemphera tarawih ndiye kuti basi mawo zachidwa kuntchito abwana ako akakukalipira. Wewe ukamapemphera zimene zozo zipangisa kuti uzidwaladwa, zinthu zimene zimakhala baseless, zimene amapereka shaitani kumuopseza munthu. Ndiye hadithi ikupitilira kunena kuti wa amma lammatul maliki fa i'adun bil khair wa amma lammatul malaki fa i'adun bil khair wa tasdiqun bil haqq, kunena kuti tsopano effect kapena kuti kukhuza kumene ngelo amamukhuza munthu mwana wa Adam ndiko munthu uja amamulonjeza zabwino, munthu uja amapanga filu zinthu zabwino. Akamagwira ntchito ya Allah subhanahu wa ta'ala amakhala ndithu ndika feeling kapena kuti ndika chiyembekezo konena kuti ine zimene ndikugwirazi ndi zabwino ndipo Allah andipasa thawabu. Komanso tasdiqun bil haqqi, komanso amakhala munthu wona kuti amapasidwa chani, kulandira chinthu chimene chili choona. Munthu uja amakhala wovomereza chinthu chimene chili cha haki mwachangu. Ndiye mtumiki ananena kuti fama wajada dhalika, tsono munthu amene angazipeze zimenezi muthupi mwake, kupezeka kuti nthawi ina yake akamagwira ntchito zabwino za Allah subhanahu wa ta'ala, ndikumamva ka feeling konena kuti ntchito zimene ndikugwirazi ndi zabwino, kumasangalala munthu ukamapereka chopereka chako cha ulele, ukamapemphera munthu umapezeka kuti zikukusangalasa ndithu. Falyalam annahu min Allah, akuyenera kuziwa kuti zimenezo zachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala through angelo aja amene akumpasa good news imeneyo. Falyahmadillah, akuti kenako akuyenera kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man wajada al-ukhra falyata'awadh min ash-shaytan, sono munthu amene zingapezeka kuti mthupi mwake akufira situation inayo, yani
munthu zitapezeka kuti basi nthawi yopereka chopereka iye uja ndikumakhala ndi mantha kuti ndipereke koma sindivutika ine ndikapereka chopereka chimenechi ndigwire ntchito iyi yabwino komano sindioneka kupepuka ineyo mwakuti akuti munthu ukakhala ukazifira situation imene yoyo pamenepo pakuti umpemphe Allah kuti akuchinjirize kwa shaitani chifukwa chonena kuti zimenezo ndithu zikuchokera kwa ndani zikuchokera kwa ash-shaytani rajim. Kenako atamaliza kuyankhula hadithi imene mtumiki kuti kenako anawerenga aya imene tayichula yonena kuti ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, ndithu shaytani akukulonjezani inu umphawi kenako ndikumakulamulirani kuti muzigwira ntchito zimene zili zoyipa. Wallahu ya'idukum maghfira, pamene Allah akukulonjezani inu maghfira chikhululuko minhu chochokera kwa iyeyo wa fadla komanso zinthu zachani zinthu zimene zili zabwino. Mwachidule chimene tikupindula mu aya imeneyi komanso mu hadithi imene tayichulayi ndichonena kuti shaitani amatiopseza ifeyo asilamu ndi umphawi, kunena kuti ifeyo tisunge chimene chili chuma chathucho tingochigwirisisa m'manja mwathu tizachipereke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ifeyo tizitalikirana ndi kuchipereka chuma chimenecho munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati ndalama zili ku banki basi tizingosunga ku banki osakachotsa iyayi kuopa kuti tikakachosa ndalamazo ndikupereka munjira ya Allah, ifeyo tikhala anthu otani, tikhala anthu oyipa. Kenako ndi amatilamula shaitani uja kuti tizigwira ntchito zimene zili za fahisha, ntchito zoyipa, kutanthauza kuti pamene pa shaitani akutilesa ife kumapereka zinthu in charity, kupereka zinthu zachifundo munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa cha mantha amene amatipatsa, mantha abodza onena kuti tikaperekamo tikhala anthu ovutika, pomwe sizili choncho iyayi. Chifukwa akateromo then kenako akutilimbikisa ifeyo kumapereka chuma chimene chichi munjira imene ili yoyipa, kugwira ntchito zoyipa, ndipo kumene koko munthu sumaopanso umphawi. Munthu ukamaononga ndalama zako kuchibwenzi sumaopanso kuti basi ndalama ndikuonongazi ndiye kuti ndivutika, umangopereka. Akakupempha 100,000 iwe kupereka, sumawerenganso kuti mwina ndalama zikhoza kuti amakhala kuti shaitani nzeru zako amakhala kuti wazichosa pamenepo wayiwala zimenezozo ndi zimene amapanga shaitani, pomwe Allah akutipasa ife chani chilimbikitso chonena kuti ife tikapereka atikhululukira machimo athu, komanso atipasa zabwino zochuluka zimene zikutsutsana ndi umphawi umene amatilonjeza shaitani ndi kutiopseza. Zimenezozo ndi zimene tikupindula mu aya imeneyi, aya 268 ya mu suratul Baqara juzu nambala 3, kuti pamene papa ndithu Allah subhanahu wa ta'ala akutiphunzitsa makamaka ubwino wopereka munjira yake, ndipo kuti munthu sopano afike ponena kuti wapereka kapena kuti mtima wake walula kuti iye uja azipereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tsono nkhani imeneyo imakhala nkhani ya hikima. Tsono hikima ndiye ndi mwachidule ndi kuzindikira munthu, literally imatanthauza kuti wisdom mwachidule, kunena kuti munthu akhale ndi luntha kapena kuti nzeru zakuya. Komano mu aya imene tiyankhule apa yotsatira, aya ya 269, Allah akuyankhula kunena kuti yu'til hikmata man yasha, kunena kuti amapereka luntha kapena kuti hikima kwa amene wamfuna. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, tsono munthu amene wapatsidwa hikima ndiye kuti munthu amene yoyotu wapatsidwa zinthu zimene zili zochuluka. Wama yadhakkaru illa ulul albab, zimenezozo sangazindikire wina aliyense kupatula okhawo amene ali anzeru. Mfundo imeneyi chimene tikufuna tikambirane pa mfundo yachiwiri imeneyi ndiyonena kuti munthu ufike pogwira ntchito zabwino ndiye kuti Allah akupase wisdom komanso hikima. Ndiye tikunena kuti hikima imeneyi apa ikutanthauza munthu kutha
kupanga understand kapena kuti knowledge maphunziro komanso kumvetsetsa Qur'ani ndi sunna komanso kuti munthu azitha kuyankhula ndi kugwira ntchito munjira yoyenera. Ndiye hikima imene akutanthauza pamenepa. Zimenezi ndi malingana ndi mabuku a tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala pamenepa akunena kuti amapereka hikima kapena kuti knowledge kwa munthu amene wamfuna. Ali ibn Abi Talha radiyallahu anhu adayankhula kunena kuti malingana ndi Ibn Abbas radiyallahu anhu adayankhula kunena kuti hikima imeneyi ndiye ndi knowledge kapena kuti uzindikiri wa Qur'ani mwachisanzo munthu aziwe zinthu zimene zili zoyenera zimene Qur'ani yalamula komanso zimene Qur'ani yaletsa komanso zimene zili nasikh wal mansukh zimene Qur'ani inalamula ndipo kenako zinalowana ndi malamulo ena ndi kupeza kuti zina zija zasiyidwa. Zimene zozo munthu akuyenera kutani kuzidziwa komanso zimene zili zoonekera mu Qur'ani mu zimene wazifotokoza mwachindunji komanso zina zimene zikufunika tafsiri yochokera kwa anthu ena masahaba ndi masalafi salih komanso ma parables kapena kuti mikuluwiko imene ili mu Qur'ani. Munthu kuti azindikire zinthu zimene zizi imeneyo ndiye hikima. Chifukwa nchiona kuti ukangozindikira zinthu zimenezo mu Qur'ani zimapezeka kuti iwe nkhani yopereka nkhani yogwira ibada yosiyana imakhala ya easy kapena kuti yofewa kwa iweyo chifukwa chonena kuti umakhala kuti zinthu zambiri wazizindikira pamenepo. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah adalemba mu chitabu chake Musnad Ahmad ndipo mmenemu adalemba hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu amena adayankhula kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la hasada illa fi ithnatayn, kwena kuti munthu asachite nsanje kupatula mu zinthu ziwiri kapena kuti mu instance awiri kapena kuti kwa anthu awiri. Rajulun atahu Allahu malan, munthu amene Allah wampasa chuma chochuluka fasallatahu ala halakatihi fil haqq, ndipo chuma chimene chocho munthuyo akuchigwirisa ntchito munjira yoyenera pomapereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, komanso munthu amene wapatsidwa hikma yani Qur'ani ndipo amapanga malamulo ake kuchokera mu Qur'ani imeneyo. Munthu yo waidziwa Qur'ani ndipo chilichonse chokhuzana ndi judgment chimachokera mu Qur'ani kwa iyeyo komanso amawaphunzitsa anthu ena. Ndithu munthu ameneyonso mukuyenera kunchitira nsanje yake siyonena kuti chifukwa chani Allah munthu ameneyo wampasa chuma choterechi kapena chifukwa chani ameneyo ali munthu oti waidziwa Qur'ani. Iyayi, komano nsanje yake zikhale na kuti Allah akupangise iweyo kukhala ngati ameneyo amene ali ndi chuma chambiri ndi kumapereka munjira ya Allah, kuti nawenso ukhale ndi chuma chambiri uzipereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nawenso uidziwe Qur'ani kuti uzigwirisa ntchito Qur'aniyo komanso uziwaphunzitsa anthu ena. Zimenezo ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakamba pamenepa. Ukazizindikira zimenezo uzaoneka kuti kapena kuti uzaona kuti nkhani yopereka izakhala yosavuta kwa iweyo chifukwa chonena kuti maubwino ake ukwadziwa komanso wamvetsetsa kuchokera mu buku lolemekezeka la Qur'ani. Ndiye kwa lero timalize ndi maaya amene tsopano akukamba nkhani yokhuzana ndi imenenso imakambidwa masiku ano, kwena kuti anthu ena amatha kuonesera chuma chimene apereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pamapezeka ena akunena kuti iyayi chifukwa chani inuyo mukuonesera imeneyo ndi riya zimenezo sizabwino muzibisa mukamapereka. Anthu amakamba zambiri. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti mu aya sopano 270 aya number 3 ya lero imene tikukambirana akunena kuti wama anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu wama lidh-dhalimin min ansar. Kunena kuti ndithu inuyo simungapereke china chilichonse muzopereka zanu kapena kupanga nadhiri munjira ina ili yonseyo, koma muziwe kuti Allah subhanahu wa ta'ala akudziwa ndipo anthu opondereza alibe atetezi. Chimene akutanthauza pamene papa ndichonena kuti
muntu kupezeka kunena kuti akupereka chuma chake munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah ya'lamuha wa yajzikum 'alayha. Dziwani kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala akudziwa kuti inuyo mukupereka munjira yake, ndipo amakupasani chani, amakupasani thawabu. Muntu usamakhala ndi chikayiko kuti koma sadaka ndapereka Allah wayilandira imene. Ayi ndithu Allah akudziwa zimenezo, ndipo walandira zimenezo, ndipo wakupasa ndithu malipiro ake, wakulipirani. Au nadhartum min nadhirin. An-nadhiri ndi iltizamu al-insani ta'ati llahi lam yulzimhu biha. Muntu kuzipanga force kuti yeyo azimusatira Allah subhanahu wa ta'ala, ngakhale kuti Allah subhanahu wa ta'ala sana mpange force. Mwachidule kuzipanga nadhiri, kulonjeza kuti ineyo Allah subhanahu wa ta'ala ndikufuna ndithu ndizimpembeza malingana ndithu ndi chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, koma ndithu mopitilira. Mwachisanzo inufuna nzipemphera masunna ochuluka pa tsiku, ine ndikufuna nziwerenga Qur'ani pa tsiku, ndikulonjeza zimenezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akuti zimenezozo Allah subhanahu wa ta'ala amadziwa ndithu zimenezo, ndipo amalipira. Apapa mwachidule mfundo imene tagwira pamene pa mfundo yachitatu ndoyena kuti muntu usakhale ndi chikayiko ukamagwira ntchito yopereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuti basi mwina Allah sandilandira. Iyaye Allah akudziwa ndithu cholinga chako. Ngati iwe cholinga chako chili choti Allah alandire, ndithu Allah akudziwa zimenezo, ndipo akulipira bwinobwino. Allah akudziwa china chilichonse cha zimenezo, ndipo anthu amene ali wopondereza, anthu amenewo alibe atetezi. Ndiyeno kwa lero timalize ndi aya 271 pamene pamene ndinkhani ija ndanena posachedwa kuti kodi kuonesera zopereka zathu ndi haramu, chifukwa lero kumakambidwa zambiri mukuzionesera riya makuti iyayi. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti pa aya 271 suratul Baqara juz number 3 kunena kuti in tubidu sadaqati fani'immahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Akunena choncho Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti inuyo mutati mubise masadaka anu, mutiwe kuti zimenezo ndi zabwino, komanso intubidu sadaqati fani'immahi, inuyo mutati muonesere zopereka zanu zimene mukumapereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi zabwino zimenezozo. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khayrun lakum, komano mutati mubise masadaka anuwo ndikupereka kwa anthu amene ali mafukara osauka, ndi akunena kuti fahuwa khayrun lakum, zimenezo ndi zabwino kwambiri kwa inuyo. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, ndipo Allah akuchotserani inuyo nsambi zanu zimene mwakhala mukuchita. Wallahu bima ta'maluna khabir, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndiwo amadziwa china chilichonse chimene inu mukutani mukugwira. Mu aya imene iyi mwachidule Allah subhanahu wa ta'ala akutanthauza kunena kuti kubisa macharity athu kapena kuti masadakati athu amene timapereka, zimenezo ndi zabwino kwambiri than kuziulula kwa anthu kapena kuti kupereka maonekera. Kupereka mobisa masadakati athu ndi zabwino kwambiri kuposa kupereka motani moonekera, because kapena kuti chifukwa zimenezozo zimamuthandiza munthu kapena kuti zimamuteteza munthu kunchitidwe wa riya umene amanena kuti showing off kapena kuti wandione. Fanena kuti ena akhoza kugwera mu fitina imene yomapereka cholinga choti anthu awatani awaone. Ngakhale zili choncho, however, munthu atati apereke
zopereka zake moonekera kapena kuti kupereka masodaka ake moonekera patakhala ndithu wisdom kapena kuti mfundo chifukwa chomveka bwinobwino chimene munthu akuperekera moonekera mwachisanzo kuti ndikapereka moonekeramu ndikufuna ndapange chani inspire anthu ena kuti nawonso azipereka zimenezonso ndi zabwino kwambiri. Ndipo akuti zimenezo maulama ena amanena kuti zimakhala zabwino kwambiri than kutani kupereka mobisa ako. Chifukwa kuti ukupereka ncholinga choti enanso wapange inspire kapena kuti walimbikise ena kuti nawonso azipereka, ndipo zikatere pazikhala chani mpikisano pa ntchito zabwino. Chifukwa ananena Allah kuna kuti walifa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kuti pa zabwino anthu mukuyenera kupikisana kumene. So imenezo ndi zabwino kwambiri. Komanso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale hadithi imene adayankhula kunena kuti aljahiru bilqur'ani kaljahiri bisadaqa, kunena kuti munthu amene amawerenga Qur'ani mwa loud molimbika zili ngati munthu amene amapereka chopereka chake moonekera. Walmusiru bilqur'ani kalmusirri bisadaqa, komanso munthu amene amawerenga Qur'ani mobisa zili chimozimozinso munthu amene amafanana munthu ameneyo chimozimozi munthu amene amabisa zopereka zake. Ndiye mwachidule aya imene iyi ikunena kunena kuti ndithu ndi zabwino kwambiri kubisa kapena kuti kupereka chopereka chako mobisa ngati mmene zinakambidwira mu hadithi imene ili mu sahihain imene adayankhula Abu Huraira radhiyallahu anhu kunena kuti sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhill. Ndi hadithi ya itali ndithu kunena kuti wopali anthu 7 amene akakhala pa mthunzi wa Allah subhanahu wa ta'ala tsiku la chiweruzo. Anachulamo mmenemo imamu adil, kuti imamu akhale mtsogoleri wa chilungamo, komanso mnyamata amene wakhala akumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye kumapeto anazayankhula kunena kuti warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Komanso munthu amene amapereka kapena kuti munthu amene amapereka masadaqati zopereka zaulere munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi kupereka mobisa mpaka na mkono wake wamanja sumaziwa chimene mkono wake wamanzere sumaziwa chimene mkono wake wamanja watani wapereka. Mwachidule pamene papa akulimbikisa ndithu kupereka mobisa, koma tinenese kuti munthu atapereka moonekera ndi intention yabwino palibe vuto lina lililonse. Ndipo pamapeto pake mukapereka choncho munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala akuti Allah wayukaffiru ankum min sayiatikum, Allah akuchoserani nsambi zanu. Wallahu bima ta'maluna alim, ndipo Allah wallahu bima ta'maluna khabir, ndipo Allah chilichonse chimene mumagwira ntchito iliyonse imene mukugwira azakuwuzani tsiku la chiweruzo kuti akulu munali wopereka ndipo mphaso zanu kapena kuti malipiro anu ndi amenewa. Tikafika pamenepa timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipangise kukhala anthu omvetsetsa dini ya Chisilamu komanso omvetsetsa buku limeneli la Qur'ani ndi cholinga choti tikalandire malipiro ochuluka tsiku la Qiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.